Gwyn James. Adnabyddir fi mwy amlwg fel Gwyn. Yn gefndir i yw o ran addysg, ysgol Glandŵr, ysgol gynradd, ysgol ramadeg Hendy Gwyn a prifysgol Abertawe Neud Cemeg. Dechrau bant yng Ngyrfa gwaith Dir Cymru yn Port Talbot a Cenedlaethol am 10 blynedd. Wedyn ymuno Bwrdd Dŵr, bryd hynny. Wedyn ar ôl prifateiddio, gas hwnna i newid, gas ei hollti. Cwmni preifat ar Awdurdod Afonydd Cymru, NRA, National Rivers Authority. Es i'r ochr hynna. Wedyn newid arall gyda'r Llywodraeth, gas adran siantaeth yr ymgylchedd i greu, a fe sy'n gweithio â nhw wedyn am gweddi Llangyrfa. Prif swydd oedd ansawdd dŵr atal llygredd o ffermydd yn y blynyddoedd diwetha. Wedyn ymddeol. Ar ôl ymddeol, fe sy'n gweithio rhan amser gyda Edward Perkins, syrfewyr chartredig ynglyn â'r biben nwy oedd yn rhedeg o Aberdaugleddau i Llandarsi gyntaf a wedyn i Pyrlu yn Sir Caerloyw yw Gloucestershire. A wedyn fi wedi ymddeol bron yn llwyr nawr. Yn gyfraniad i drial rhoi yn fyr, yn gyntaf bues i am 2 gyfnod yn Llywodraethwr Ysgol Glandleddau, ond yn yr un pryd fi wedi cael yn ddewis yn ysgrifennydd cylchcynio Hwlffordd, a wedi bod yn y swydd yna ers 11 blynedd. Ddim wedi bod yn wyddus i fy mlaen bob tro, ond fi wedi cadw ati iddi. Oherwydd bod y gwaith yn gallu'r bod yn tynnu dyn lawr weithiau, beth sydd wedi bod yn bwysig yw cadw'r aelodau. Mae llawer o'n wedi dysgu Cymraeg a ymuno ni. Mae hwnna wedi rhoi pleser mawr i fi. Dim ond oherwydd bod nhw'n ymuno ni, oherwydd bod nhw'n folon cyfrannu hefyd. Mae sawl un hon wedi derbyn swyddi fel cadeiryddio'n dyn ni. John Parsons, Simon Moffat a Glan Phillips yn y dyfodol. Wedi digwydd enwyr hynna, mae hwnna'n rhoi pleser mawr i fi. I gynorthwyo nhw, mae'n dod i rhywbeth ychwanegol. Dim ond Cymru sydd wedi dod o'r Cymraeg, wedi geni yn Gymru, ond mae'r dysgwyr yn rhan bwysig o'n cylch ni. Fel ysgrifennydd cylchcynio Hwlffordd, mae'r cylch wedi cael ei ffurfio gyda amcanion arbennig. Felly, hybu'r diwylliant Cymraeg, rhoi llwyfant i siaradwyr Cymraeg ac hefyd yn bwysig i gymdeithasu trwy'r iaith Gymraeg. Fel ysgrifennydd, mae un amcan anweledig yn dod lan i unrhyw ysgrifennydd, sef ni'n cael siaradwyr bob mis, a mae'n bwysig bod ni'n trio cadw safon uchel mwyn rhoi diddordebau i'r siaradwyr. Mae tipyn o lwc yn cael siaradwyr, yn onest. Mae'r aelodau yn gymorth mawr fan hyn. Mae nhw'n awgrymu siaradwyr. Ni'n gorfod edrych ymhellach na'r ffin y sir yn aml iawn oherwydd bod ni'n gwybod am siaradwyr sy'n ddawnus iawn yn y maes o waniaeth brofiadau a methyddiaeth yn arbennig oherwydd cysylltiad y methyddiaeth wedi bod gyda fi dros yr amser. Mae rhai o'r hynny wedi teithio dros y byd, siarad am methyddiaeth yn China, Argentina, Ariannin, Chile a lawer o wledydd eraill. Gwledydd bydd yn ei hunain ddim wedi bod iddyn nhw a ddim yn gwybod beth yw cefndir na'r ffordd mae'r diwydiannau yn rhedeg yn y gwledydd yn ni. John Parsons dwi, ni'n byw ar Llandyffai, and fi'n dysgu Cymraeg, and fi'n aelod o clwb cynwyr
gyda'r Gwyn James yn y grŵp. Wy'n falch iawn i rywebu Gwyn am yr waith gyda Clwb Cinio. Mae Gwyn yn gweithio galed 11 mlynedd nawr fel ysgrifennydd y Clwb Cinio, ond mae clwb yn redig dda achos yr waith Gwyn. Mae siaradwyr arbennig, safonol uchel, a ddiddorol bobl dros y bwrdd. Cyn fel enghraifft Delny Thomas, cyn chwarae'r rygbi, Maredydd Hopwood, John Elwood Jones, grŵp bobl lleol a bobl o'r Sir Caer, Nghaerdydd. Mi'n waith anodd, wy'n meddwl, ond hefyd wy'n falch iawn i'n webu Gwyn yn wir. Wy'n falch iawn. Mae'n arw diflod yn wir. Mae wedi bod o gymorth mawr i mi yn personol. Mae'n fi ymdrechion i ddysgu Cymraeg gyda llawer yr arian o gefnogaeth ar y wyniad. Diolch, Gwyn. Bod yn ysgrifennydd y Cylch Cinio o flwyddyn i flwyddyn, yn gallu'r bod yn tynnu dyn lawr yn bach yn drwm weithiau, mae'n rhoi pleser mawr i fi bod nifer yn aelodau ni wedi dysgu Cymraeg a wneud ymdrech arbennig hefyd i gyfrynnu yn y Cylch. Falle bod wedi dweud yn gynharach bod sawl aelod sy'n wedi dysgu Cymraeg wedi derbyn swydd cadeirydd un yn oed. Mae hwnna'n dipyn o dasg. Mae'n gofyn tipyn o hyder i ddechrau, a mae hwnna'n rhoi pleser i gofnogi'r caderyddion sydd wedi dysgu Cymraeg am bod fi'n gwerthfawrogi bod nhw wedi wneud. Mae rai fi gyfadde oedd hi'n surprise ofnadwy i gael yn webu am y Gwobr hon. Yr un pryd o'n i'n gwerthfawrogi bod yr enwebwr yn meddwl bod fi wedi gwneud peth cyfraniad at y diwylliant Cymraeg gyda'r Cylch Cinio.